Xefe Estadu Maiór Jenerál F.F.I.D.T.L., Tenente Jenerál Lere Anan Timur, haktuir difikuldade Forsa Armada nian ho matan-been. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, hato'o preokupasaun hirak ne'e hafoin misa agradesimentu ba tinan foun 2022, iha Kuartél Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F.F.I.D.T.L., Fatuhada, Dili, kinta-feira, loron 6 fulan Janeiru tinan 2022. Ha'u dun. Ha'u haree imi-nia kondisoens. Ha'u triste. La'ós desizaun polítika la'ós ami. Ema polítika sira mak kaer. Kuandu ha'u sa'e ba Fatuhai, haree ha'u-nia soldadu. Taberi iha rai-lolon ne'ebá. Kuandu ha'u sa'e ba Manleu, ha'u haree ha'u-nia soldadu moris iha matan-laran. Kuandu ha'u la'o tun la'o sa'e, ha'u haree ha'u-nia soldadu taberi ba bis, taberi ba Mukele. Ami preokupa. Ami hakarak halo buat hotu-hotu atu halo oinsá para bele imi muda imi-nia família nia moris. Mas difisil. Difisil tanba interese polítika. Durante diskursu, Tenente Jenerál Lere kompromete sei kontinua luta ba problemas no difikuldades Forsa Armada nian. Ha'u hanoin, ha'u hatene katak tinan ida-ne'e ami sei halo buat barak. Ami sei luta atu instituisaun F.F.I.D.T.L. bele la'o. Problema militár sira-nian, problema família sira-nian. Balu dook husi feen-oan. Tenente Jenerál Lere Anan Timur mós husu ba Forsa Armada sira atu hadomi sira-nia família no tane aas instituisaun Forsa Armada iha mundu internasionál nia matan. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post. Es Maria Virgem.